Kuwatui ke bo waisa bayran rimanya Bwthai tini kok au norong nai tongo Tripuri Khorang ang coba Tripura lamsogo haino hai khapangni takute bukurong no tini talumai talni kraksal nokha nuichi bruisal hasa Tripura keplung no chung bebag no sai mano tini jompoi ni 7 Bwthai TSR headquarter ayang na ni simin phai sak bedongnai ATTF tei NLFT kokman bisingti saiman kha borok already no thangai togui tongo sak bedongai na bagai borok ni asa sungnai hasa Tripura mantri Dr Manik kaisa hai no hai hasa Tripura lukurong no muito mandai rei dewan sung jotono saiman Tripura land greater Tripura land ni movement a thayo Tripura land no mung upgrade dui hai no hai greater Tripura land ni coba bobagrani yagrong ni coba mani sung bebag no sawi mano tei bising ukok tuma bo bebag lukurong no saiman khana hane kha khalayo tabuk Accord no rugui waire bobagrate hasa Tripura ni dal bidal neta mantri rok delhi o thangai Accord ni kok salaimani paithago tini a jora sakpaikha Accord no rugui samung tang sarlainani kaisa update no rono rei na mutungo abukhe opti hai greater Tripura ni san mungo dal bidal san mungo jotun islai nang pugmani Accord unkha u NLFT by ATTF ni kok u ATTF by NLFT ni kok no rugui no Tripura mo Thani adong rok Accord sign tini khalai mano tabuk nai thai abono jung sai mano Junal ni sebok no rugui 110 pu simin che bebagai sebok telangnani a thayo asuk kabangma kok rok achaikha tei kabangma kok rok silsamu ongkhorbaikha aborono jung haino hai bung khurui teisa Allah sijak mukharona lachi murna mosungya phiaba kokungkhe abona tabu Accord signature angbai mani yagulo kubi ni de hasa Tripura ni lukurok buskangni dal bidal sumuno rugui buskango agagui mano tumuno 110 post no rugui siminse as kok kotor kebangma allegation kok asai mano ka tabu u Accord sign angbai mani yagulo tei busuk se asaina tongpino u thayo tongo TTAADC police high bill rok phiaba kubi no salaina thang kangkai u Accord signature angna thangthani kebang kok yak no tongo ATTF by di kebang kok rong ni bising ti sung saiman kha bisingo kebang kok borok no tongo khwai phaising ni yakti sanai bodol tei amarpur no khobui telemorang thang aptai dal bidal Tripura hastini kebang kisa lukurok koktuman bising ti obot sawi mankha Bwthai Bora rok simen se yakti sao phiaba yak Bwthai klei rok takthano yakti siako hanai obot tumuno sung sana thang kangkai waisa bai sung ATTF NLFT no krikha hanai sung hanai manya hasa Tripura Bwthai hinke Bwthai patimu age bong kha TNB ni jorawo tini borom nang Bijay Kumar Rangkhal ni jorawo bo a jorawo bo aila gabama san muno sanai tini Bijay Kumar Rangkhal gabama san muno sanai tubika a jorawo borom nang Bijay Kumar Rangkhal no father of Tripura bo hanjakha tini phiaba tabuni charai rok u sajagmani kogrong no Bwthai ki hinjangmani kogrong no kebo muito kurifan khana phiaba Tripuri Khorang tabukbo muito mani tongkho father of Tripura sabno hunjak hanai tumungno agini jorawo jung khuk salaikha hanke father of Tripura borongnang Bijay Kumar Rangkhal no hunjago hanai thik Bwthai hai tini Accord signature khlailana thangtani bo haino tini kabang kuk NLFT ATTF rok yak sana thangai tongo jompoi 7 Bwthai TSR headquarter Hanke a TNB ni yakti samani zora ni hai kraino sung tabuk bo nimanya a zora bo bolong borok krikha hanmani no haifano kabang mano asai tongo tini aworong ni bisingono yakti sana thangai tongo abono sung naina thangai tongo jogo hanke sung Bwthai ki hanmanai biskango tei silai ti coba khlainai borok krikha hanai biskangni update no rokno tei burana bagi chaitongnai tabu zorani update abono jotono haino hai biskangni zorawasini update nai tongnai bagi no khulumung yapori tei jibai jotono